diɛm ti diɛma la din ka ŋmali n yura kamina ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali n yura kamina ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali n so yura nyini mɔɣiri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. So ni suhi n gata ba ka grada kana n galije. So ni suhi n gata ba ka grada kana n galije. Tingaya shɛm ŋɔ lala ka ti kuli yan gaya duniya ŋɔ hali ni chiyama. Ido ya gani ido hankali kwance mutuwa ce riga ice ta shinga wuya a wuyan kowa. Yulunguna di nyɛla zaɣ'yini amma na galata balle zaɣ'yinga n so yura nyini mɔɣiri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. Nyini nyɛ paɣa so ŋun mi laafuu ŋmɛbu ka sɔra tampa ka di beeri ba. Nyini nyɛ paɣa so ŋun mi laafuu ŋmɛbu ka sɔra tampa ka di beeri ba. Nyini mi chani ka la mi golisibu ka di zuɣu chɛ ka n yuura pam. Bayan na yurma to man ba za yura kama che kambo haye ta za yinga kara atinye pasar bil so ngun vali karma kara ana in yurima. Lulunguna di nyɛla zaɣ'yini amma na galata balle zaɣ'yinga n so yura nyini mɔɣiri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. N yura kamina ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali. N yura kamina ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali. N yura kamina ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali. N so yura nyini mɔɣiri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. N bɔŋɔ mali hotel bala n dem yuun biɛli shɛm ka o daa bɔri o puo ka chɛ ma ti ku kamina kpɛ ŋɔ ti mi fa amaa mi a nyɛ ka environment maa ka ti ka for just fresh air ni di ku move around malla maa mi mini ma ku boyiri. Labalalan n tiri nachimbili so yɛmaŋli ti bomdi daliheri tama zuɣu. Labalalan n tiri nachimbili so yɛmaŋli ti bomdi daliheri tama zuɣu. Labalalan n tiri nachimbili so yɛmaŋli ti bomdi daliheri tama zuɣu. Labalalan n tiri nachimbili so yɛmaŋli ti bomdi daliheri tama zuɣu. Ni na so a kauna ba shamaki zuciya dare ana faranci tabbata a ganke zan. ma mi ka n leei zaɣisi bee M bi bɔri ni niŋ shɛli saɣi maa suyi. A yurilim zuɣutɛri maa yin yɛri Ti hala n taɣili taba kam pa gbali Laɣiri lan yi ti ʒiri laɣiri koonda N gba yɛn maala mini koonda n yoora. A yurilim kuŋkum be n suhu ni Man bi nya so dunia ŋɔ ni alako Man yi ti ʒinʒi nti teegi a yurilim M bi mi ni zaŋdi m maŋ tahiri shɛli. Labarilan n tiri nachimbili so yɛlimaŋli ti bomdi daliheri tama so. Labarilan n tiri nachimbili so yɛlimaŋli ti bomdi daliheri tama so. Labarilan n tiri nachimbili so yɛlimaŋli ti bomdi daliheri tama so. Labarilan n tiri nachimbili so yɛlimaŋli ti bomdi daliheri tama so. Yurila zuɣu kan sahara ti hala n taɣali taba kam pa gbali ni daa yɛn pa gbali dandan shɛli n so daa yɛlimi na ku sagi ansa. Kam nati ma yurŋo photographer kam nati ma yurŋo man yibino kuto ʒini ŋuni gbari ma gwam man yibinya kuto ʒini nyini gbari ma gwam man yibinya kuto ʒini akonko yurilim dini tiri ma gwam. Love you, love you, baby. I'm feeling loving, baby. Photographer, kam nati ma yurŋo. Photographer, kam nati ma yurŋo. Man yibinya kuto ʒini ŋuni gbari ma gwam. N yibinya kuto ʒini nyini gbari ma gwam. N yibinya kuto ʒini akonko yurilim dini tiri ma gwam. I love you, love you, baby. I'm feeling loving, baby. Yin zaŋla yurilim zaŋ taagi a numa, ka gba zaŋla yurilim n-gbubi ma dunia puuni. Zaŋ ma yurilim gbubi ma dunia ŋɔ ni chiyaama. Ka miri ka ti zaŋ ma nti zali ko sunsuuni, ya miri ka ti zaŋ ma nti zali sochira zuya. Dama dunia nambɔɣu di zɔrila ninni, an dunia nambɔɣu di bi zɔri suuni. Yin zaŋla yurilim zaŋ taagi a numa. N yuri kam bɔri ni yɛlli marika zɔri dabiɛm ba mi ni dabiɛm biɛni dabiɛm lee kani ka bɔhim zibi yuŋ n yuri kam bɔri ni yɛlli marika zɔri dabiɛm man yi ti kuli a ninni n kunimi ka danyurila n mi yilan tegi sadala adadama di shɛli di konko zogo chemi kan ku to tam ayela man yi ti kuli nya ka saku n terila ayela nyini nyɛ yuŋ nes nyini gbari ma gom. diɛm ti diɛma la din ka ŋmali n yura kamina ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali n so yura nyini mɔɣiri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. N-yura kamina ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali. N-yura kamina ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali. N-so yura nyini mɔɣiri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. So ni suhu n gata ba ka grada kana n galije. La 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 la, la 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 la. So ni suhu n gata ba ka grada kana n galije. Tingaya shɛm ŋɔ lala ka ti kuli yan gaya duniya ŋɔ hali ni chiyama. Ido ya gane ido hankali kwance mutuwa ce riga ce ta shinga wuya a wuyan kowa. Yulunguna di nyɛla zaɣ'yini amma na galata balle zaɣ'yinga n so yura nyini mo. Ŋ-ŋɔ zuŋɔ biɛɣuni n-tiha Asibiri dali yuŋ on the 15th of November. Ti zaa nyɛla ban yɛn kahi kuli Pikɔna dundɔŋ titali ni. A yi nyɛla new bee di nyɛla a piligu m-bɔŋɔ ka a nya ʒii ŋɔ, ti yɛn ka a dihi bell ka subscribe. Anytime ti yi zaŋdi content pahira a yɛn pahila ban yɛn nyari di puuni. Ti yɛn chaŋmi ti discuss the most awaited movie premiere ti ni yɛn zaŋ ti a na dini n-nyɛ Sochira Pɔri by Samara Amina bee wula a bahi yuli maa? N gbubi Amina maa. Okay, Abdul Amina Fattah Samara. Amina so Amina Samara. For, you said I should gbubi ni bɔri shɛli so Ka ba din ka ka din ka n gbuba. All right, so o yɛn ni ti di bolli la. Okay, Amina Samara n nyɛli. Okay, ti yɛn chaŋ ti yɛli lala movie premiere ŋɔ maa yɛltɔɣa n tiɛha ni ni chaŋ ti niŋ ba maraaba saha lan kani ka ti zaŋ di yɛltɔɣa zaŋ pili i maraaba. Gom na. N tiɛha n ŋmɛri zaŋga zaŋga pam n ma maa mi di ŋmanila di wum o mi saha wula a boola soli. Ai, bi booi soli ni n tiɛha busy maa n bala maa because ti bi ʒini up and down. Up and down. Nama wura daa yi ku chaŋ ka a ti baɣi container shɛba ku maa wai mama mama n kuni maa mama n kuni maa zuŋɔ daba ayi I know mama o ni kpɛŋɔ o baŋ ni shii yɛn nyu ai ti ni ʒila kpɛ. All right, that's the fun part of it. N ni chɛla Samara ka kana director sani before ka ti labina o sani. Movie premiere ka ti yɛn niŋ kamani ti ni pun yɛri. Ti yaɣi. A bɔri maa nyɛ o yidan nyɛ o yidan ŋɔ. A bɔri maa Wo di ŋuna yi a bɔri maa wo di ŋuna yi va niriba va niriba niŋ sinima. Yi yaa ŋɔ yi ti nyɛ yɛla lam yidan. To lala m bala maa. N nabi. Yi yaa yi bi wuɣiri kpahigu so yɛn wuɣiri ka so mi larigira. To yɛlimaŋli o yu o yu a bɔri maa ti yaɣi. Okay. To o mi ni yu o ti yaɣi maa ka a bɔri maa maa mi o yɛltɔɣa. O niŋ Samara kam ka Samara mi ku ʒiya n nyɛ kam bɔra. O bi chɛro. O bi chɛro. To ka di ti paagi ka a bɔri maa ŋun yɛli yaa to bin pa o di ŋuna ti chaŋ ti bo pɔri n ti taba ka Samara yɛli wei to di ŋuna di viɛli sichiri shɛm ti po dama maa mi doo yi yu eh, sorry paɣa yi yu doo ti yaɣi O ʒiri o chɛri o dolo mi to ka bi chaŋ ti po pɔri ŋɔ ka di ku bɛni di ku bɛni so ka Samara a bɔri maa ŋun ti lihi ni noo din pa chani shɛba maa noo maa mi o yin yaɣili ayi noo ni pɔri maa ŋuna bi yihi pɔri maa ŋun lan jɛli ŋun tamya gba O tamya gba ni bi daa poya ka yi pa bɔri ni o teei oo ka yisa maa. naba ka yaa tumdi o wuhi shɛli pa ka biɛla ka pa decide ni noo ŋun pa nyɛ so ka pa bɔri ni o vaai Samara labi Ka tam ni pɔri daa bɛni. Ka tam ni pɔri daa bɛni so nimaani ka Samara gba mi yɛli yaa a gba ku tooi chama laa tim ti ni daa pola Okay. a bɔri maa ŋun ni buɣili nyiriga ŋun baɣa kani pɔri nyiriga ŋun baɣa kani yes so di bi chaŋ kpe ni kpe nimaani ka a lee nyɛ Samara gba zaa wuhi yaa Okay. ka Samara gba lan chaŋ ka o mi suhi Dagbaŋ gba ti lan po. Ah, so pɔri maa o after o mini a bɔri maa a bɔri maa ŋuni yɛn ni buɣili niri ŋɔ. Yeah. O chaŋ ni o ti lahi nyɛ o next do so maa ŋuni n-nyɛ ŋun sani o gba mini o lan pɔmi. O gba mini o lan po. Yaha. Di saha ti pawumli ka sama Di saha thank pɔri you. dibaayi. Pɔri dibaayi m-bala. Ŋun yino maa. Ɛhɛn, so pumpɔŋɔ di pa wuhiri ti mi yaa ma di ʒe n-niŋ ka so Yeah. ku po pɔri dibaayi. Ka Okay. Samara niŋ li. Okay. Pumpɔŋɔ eh, ni bɔri ni a niŋ shɛm n je ni n Okay. daagi a chaŋ katiŋa. Okay. Eh, a yi chaŋ katiŋa Okay. film maa daashee ni yina niriba ku bɔri ni Yeah, bɛ yeah. N bɔrimi ni n zali a kpe ka Okay. labina Samara sani ka naan kana ka a ti qualify. Okay. Eh, film maa a nyɛ o ni niŋdi synopsis maa shɛm. Okay. Sochira pɔri Samara mini o boyfriend Abɔrmaham m-pu pɔri ni bɛ ku yi tab nyaaŋa. Ka Abɔrmaham ti nyɛ so ka yɛn ni buɣili nyiriga ŋun ni yi pɔri maa yɛn di mini Samara ŋun na believe li maa o ni lahi nyɛ o next door ka o mini o gba lahi chaŋ ti puhi. Di wuhiya ni eh, Samara ŋun zaŋla o yidaannim ŋɔ zaa chaŋ ti kpa buɣili domi bɛ suri ti yi o nyaaŋa. Abɔrmaham mi gba ni yi o nyaaŋa la wula ka di yɛn naagi o? A yɛn tiɛha Pikɔna dundɔŋ ni ka ti ti yɛn nyɛ sochira poli ni yɛn naai Samara mini o yidaannim shɛm dinni. Alright, before ka n labina a ʒi Samara sani, n na ku ʒiya, a mic bela off. N nyɛ Samakusi gba poster maa ni, yɔɣɔ mi gba yina ti be film maa ni. Thank you. So n di guhirim ni a bɔhima li. Okay. Samakusi gba o gba bela Samara yidaannim maa puuni. Ŋuni m-pahiri ayi ŋɔ bee ata? Ŋun pahiri ata. Okay, director, eh, n suhira, eh, n je ni a explain. Okay. N ku bɔhim ni a gbubi li laa din yɛn che ka niriba kana Mala. n ti nya binshɛɣu din be Yeah. film maa ni. Samara, eh, a problem ka nyin konko ka a laɣim dabba ata n chaŋ buɣili ni bɛ ti puhi. Ti mimi ka doo m-mali paɣaba ayi paɣaba ata. Din nyɛ wula ka nyin paɣa ka nyin pun kali hali ni kɔbigu ni something wula ka di kana? Mama biɛɣu ka man yɛri ya maa ya after samara nuu samara man niŋdila binshɛɣu yaa din ku tooi niŋ. Bɔzuɣu? Laa ka Naawuni nam ma. So film maa ni niŋla binshɛɣu din ku tooi niŋ? Kamani yuli film maa puuni di na ʒini be so film ni. Ka paɣa yino ka a laɣim dabba ata chaŋ buɣili ka bɛ ti puhi. To fine. Kamani kamani n laɣim ba At the end, at the end, n je ni a yɛli the end ni. A ni yuuni maa, a yi cause ŋ-ŋɔ calamity at the end, wula ka di yɛn bahi na because Dagbanli, Dagban, Dagban mi nyɛla ka yi yɛri Dagbanli fela, Dagbanli puuni di kani, musulinsi ni di kani, yaɣiri yina. Bɔ kani ŋɔ? Paɣa dabba ata buɣi yi ni maa. Ah, ma dabba ata di pala valiba pa tabila saha maa chaŋ buɣili maa ni. Di di puuni mi ka a chani ŋɔ. Eh, di malila eh, soli. Alright, eh, o ni yɛri shɛm maa m bɔŋɔ m bɔŋɔ n vaŋ ma chani shɛm mi bee n leave o free. O je ni o yihi di daashili zaasa ka yi tibi n kana ti kpe premier maa. Ni yɛn niŋ shɛm m bɔri ni ti chaŋ ti deei film maa advert. Ti yi mi di tilila tin ya ka kana n ti bahi zaŋ second segment of the interview n tuhi di chaŋ shɛli. Samara n goya n mi gɔrim puuni bi yɛli ma ni pɔi ka n yɛn niŋ a amiliya ni naɣila nyɛvili ni ni naɣ pali a ka n yi tinda ni mani yɛn kɔŋ n nyɛvili. A mali hankali, wula ka a ku yɛn kpɛna yili ni ŋ-ŋɔ nti tɔɣisi jɛrim ni a yi? Daadam bi zɔri ka chɛri o shili shia, lala ka a ku tooi zo ka chɛ a maŋa, dama a guuya hoo, a yiɣiya hoo, a maŋ ni a daliri yi nyɛ zaɣ biɛɣu, nyin tuhimi li soli ti mali zali, dini n-gari a bɔri ni a zo n-tiligi ka chɛ li. Sitafila ka n yɛra maa, wumma ya doo yi bɔra ka a miri o ka binshɛɣu a jimsibu ni, a mihiri a ninni. A nya nyini dunia yaagu zuɣu eh? Alikauli ŋmahinima binyɛrinim tiima piligu a bela bɛ puuni nyini ŋɔ. A nya maŋli n-kɔbili kpɛm pam, yi mini Samara zaa yi ni wolim ma je. Zaɣ yino kam yi ti niŋ fa wɔɣili ni o yi o kpee nyaaŋa, ayi, wanzu ŋɔ nuu dihi bɔɣu tiŋa. Samara daliri kɔtomsi m-bala. O saɣila paɣa ka yɛla lee kpari o doo kundi polo. Dabba ata, paɣa yino, wula ka di gabigira. Sokam ni o daalikauli Samara zuɣu. Banim ka o sɔɣira, ka banim puuri a ni wula. N-nyɛ pɔri o mini nyaaŋa doo la sunsuuni, pɔri ni sunsun doo la, ka tooni doo la gba mi lahi zaŋ pɔri tuhiri o soli. Dini ka bɛ boli sochira pɔri. pɔri. Ma su ma zuzuli kaman su ni a ni laɣira maa ka a gba chaŋ ti duɣiri bindira tɔ n ku mi ni doo n-nyɛ o, m mi ni o yɛn mali a m-bɔnda. Dole n-nyɛ ni di zabiri ma. Di sani din bɔŋɔ laati maa zaa, man ni maa ʒi. M bi bɔri ŋun diɛm din bɔŋɔ, ka yaɣi m mina, yaɣi ti n zani. Yɛli maa! Tilimi ka a nya a nyɛla gutula, teemi alikauli shɛli din be m mini sunsuuni. A yuri ŋɔ ni ku ma, di zuɣu kamina ka ti chɛ ma. A zo nyɛma ka a daŋ nyɛma. Ni tooi ku fiili shɛli ka a bi fiili li ka m mini a ʒiri ka ti chɛ o. A ni tooi ku chɛ ma, m ma bi dɔɣi a, ba bi dɔɣi ma. Di zuɣu ti ni tooi ku ʒi tab yɛla ka daŋ nyɛ ti. Zuɣusim ni nyɛ ti. Bia ŋɔ a mi zuɣu a mi bɔri a mi bɔri a ni tooi chɛ ka m mini a chɛ. Man pun yɛla, so yi yɛn chirisi ma ni mina daalikauli, ka o naan bi gbib o ka kɔŋ. A baŋ ni a be ka m mani Samara m-be yili ŋɔ, Samara n-lahi za kpe. Nyɛ zaŋ o yi ka ti. To chaŋ a, m bi lahi bɔri a yili ŋɔ. A man kula kana, ka bɔ mini Dagbaŋ di kuli dunia polo, nyɛ ka bɔ. Bɛn zaŋ sinii ŋɔ wuhi Naawuni yi paai ti asibiri dali, silimiin goli November biɛɣu pinaanu, 30 Ghana cedis ka a daa yɛn yooi Piikɔna dundɔŋ karili maa ni. Samara kpaŋmaŋ kpɛrigu puuni ka zilisigu din zuɣuri tu ni ti daa yina tabisi ŋɔ ka o du kpaŋmaŋ tia. Dabisili maa nyɛla silimiin goli November biɛɣu pinaanu dali, Piikɔna Gardens for only 30 Ghana cedis, sochira pɔri. Samara yuri m-beni kpe, di zuɣu a yurili n-yɛn yi naɣila suu ka bɛ zaŋ gbilisi kpe n-yihi yurilim maa ka labisi ʒi. Ami, pumpɔŋɔ ka m bɔri ni a baŋ. Ʒiri ka a ŋmari maa bi yu maa yurilim shɛli din jɛrigira ka ka hankali din ka a mali tiri ba maa. M bi bɔri lala yurilim. Yi bi yɛla ni ka chaŋ a chani. Samara! N tiɛha ti labina di taachi ka ti ku zaŋ taai maa sochira pɔri inside Pikona Gardens 15th ŋɔ ka di yɛn pirimiya 30 Ghana cedis kɔŋko ka a daa yɛn yo ka ka a ti deei nyaɣisim ŋɔ maa zaa Pikona Gardens. Yɛla pam nyɛla din daa yɛn niŋ in the first 10 people to 20 people. Ti daa malila surprise ni ti ti first 10, 20 people maa din ka a di bee ka a be ban yɛn di lala pingahi ŋɔ maa puuni. Ok, ti labina Samara sani. N tiɛha sochira pɔri ti nya tirela maa ti mi mini a nina gbubi taba. Pumpɔŋɔ n bɔri ni ti yɛlila pirimiya maa yɛltɔɣa dindali maa a ni tɛhi ni reason shɛli zuɣu din tu ni so kana nimaani bɔɣa mali ni a yɛli zaŋ kpa filim maa polo ka di tu ni so pirim di zuɣu ka kana Piikɔna dundoŋ ni. Filim maa din kuli yɛrimi tiri kamani paɣaba mini dabba yɛltɔɣa kamani ti ni be ti dabba shɛm ti ni be ti paɣaba shɛm ni yurilim bɔhimbu dama a ni tooi yuli filim maa nyɛ ŋun ʒi yurilim a ni bɔhindi di puuni hankali parisi be di puuni pam ka yurilim kɔŋko ka di saɣisiri tiriti paɣa shɛba. Din bi tu ni a doli kpe ka doli kpe shɛm ka di lan yɛri tiri li. N tiɛha pirimiya maa dabisili maa n je ni n yɛli pam. M pun yɛri ya ɛɛn pirimiya shɛŋa din pun niŋ niŋ maa din gariya amaa ŋɔ maa ŋuna di ku bela di kɔŋko dama ti daa n-che ka a baŋ Dagbaŋ kali din nyɛ shɛm. Laa filim maa ni bee? Man ŋun ku ʒiya ŋɔ n-che ka a baŋ li. Chaŋ. Wala bɛ yaa zalila loori ni maa ni yi wandi. Ma ka na bɛ competition maa. Oh, to ni maa man chɛ Brian n dila kpɛri ya n bi bɔhi. All right, tin labina director Burhan sani. The VAR Whistler. Yes. The director of directors. Yes. The Marcus Abudu Chaka Osman. Abu Tingana Osman Busagigi. And Chasabla Kumanyokao. Abora Kazanga Boniki pa. Eh, ʒi maa niŋ nyaɣisim maa. Okay, director Boniki. Eh, to director Burhani. Eh. Ʒi maa niŋ nyaɣisim. Bɔɣa mali ni a yɛli zaŋ kpa sochira pɔri Pikɔna dundoŋ ni ti ni maandi shi shɛli gu ni di ti niŋ. A ka ti lihi n gba nyɛ advert maa mini filim maa ni chani shɛm ka di wuhiri ni din mali yaa so din lahi kpuɣiri ma much nyɛmi Samara nyɛla ninvuɣ so ŋun tooi duhiri Dagbaŋ kali so maybe o tinti exhibit lala talent maa nimaani ka nyɛ bo ka salo nya so sometimes di tu ni real fans kpɛri ti movies maa in a sense that a kpɛna ka bɛ ti lahi niŋdi activity shɛli a ni kuli nyɛ o real fan maa di tu ni a tili zaɣa n-doli li di di yɛn ni bɛ ŋme movie maa bahi ka a kuli a ni kana ni a ti sapɔti so maa o ni niŋdi activity shɛli maa a sapɔtiri li mi a lihirimi di yuli paɣaba ayi n-che ka doo niŋdi adalchi a nyɛ boo. So a yi kpɛna movie puuni n ti bi bɔri ni di nyaɣisa di bee nyaɣisa. Nyini yɛn kpɛna bɛ ni niŋdi binshɛɣu nimaani maa ka a gba chɛɛyira ka di pahiri nyɛmdi ŋun niŋdi maa ni a nyɛ boo ka di chɛ ka ʒii maa niŋ nyaɣisim. A yi kana ka bɛ ti niŋdi activity shɛli ka a yɛ a jenje so nyama ŋmɛmi movie maa ka a yɛn nyɛmi premier maa di bee n-chaŋ a nyɛ boo di zuɣu ka ti niŋdi maa. Mi gba zaa yi raise yi maŋ na a yɛn nyami ka di viɛli ti ti. So ma ku ɛjirila Samara fans maa zaasa ni bɛ kamina ti kpe. A yi daa kana ti kpe nyin lan niŋ suɣulo niŋ wula ka ti entertain ti maŋ viɛnyɛliŋga. Di viɛli pam ni a yo 30 cedi ka kpe nti bɔɔi ʒiya. Yaa so ni ku duna ti niŋdi binshɛɣu A nyaya, so di ku tooi duna ti niŋ binshɛɣu ka di ka understanding. A gba ku zaŋ a maŋ niŋ lala mood maa ni ka yi cheei ʒii maa ka di yuli diɛma maa niŋ nyaɣisim ka di chaŋ. So Naawuni niŋmi ti di ka tari ni na ku mali shɛli. Alright, m bɔri ni n di zaŋ question ŋɔ pahi ka naan labina Samara polo. Di tooi zooya pam ka sinii yi ti ŋmɛri piikɔna ka ti wumdi piɛnpiɛn ni piɛbira. Yes. Sinii ŋɔ maa a ni be di trailer maa ni a ni nya chance n shihi shihi film maa shɛm. A ni kpahim maa a ti mali buzu piɛbu bee piɛbu maa a nini na bi taɣi a maŋ di puuni. Vaa ni be shɛm maa hali Hollywood movie Hollywood ni yɛn premiere movie gba ka ti kpe shee piɛbu ku piɛbi. Okay. A nya o. Ah, ka ka maa be organization puuni. No, di bi di bi man bi bi doli li. Vaa maa ni be shɛm maa yaa di bi mi yiŋ niri m-bɔŋɔ. Hali man maŋmaŋ yi niŋ movie Naawuni zuɣu ka niŋ mistake ka di ti yɛn premiere yi ka vaa be di ni Naawuni zuɣu yɛn gbaai li mi wuhi dunia nima. Bɛ yɛli ni bɛ daa niŋ premiere shɛli ni a ni daa nyɛ di assistant director zuɣu ni a daa bi piɛbi. Man, man daa ku piɛbi maa ka n jira ti mi. Ti mi yɛma ŋɔ gba daa bi wum li. A daa wum li. Ni a yi piɛbiri ka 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 Man daa piɛbiya hali ni tooi ku yihi ni tooi ku yihi n phone ŋɔ ni ni di dali maa ni a daa dii bi piɛbiri la because of a Sometimes nuu yaa be din ni. sometimes yaa sometimes a nya ya kamani ni tooi piɛbi shɛŋa shɛli beni ka n bi piɛbi in a sense that n bi nya chance ni n piɛbi li n je ni di distract ŋun lihiri movie maa so sometimes shee bi ti yɛn yihila view bee Kamani ni nyɛ luɣ shɛli polo maa di bi niŋ important ti salo maa ka n piɛbi whistle maa so a ni tooi nyɛ ka n gbaai shɛli va ka na kɔŋ li piɛbu because of scene maa ni na chani maa n je ni n piɛbili distract so a understand shee n che luɣ shɛli polo Di ti ŋmanila folingi ni beni maa ka naan piɛbu. Ka di ku nyɛ maybe bini ka bɛ zaŋ bahi maa ka n ni tooi piɛbi. So n ni tooi piɛbi shɛli ka di nyɛla scene shɛli nyaangi dini ka n ti noli piɛbi piɛbi maa because n bi nya chance ni tooi piɛbi. Di dii bi tu ni n ʒiya piɛbirili yiriŋ yiriŋ pii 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 ka di disturbiri niriba. Alright, pumpɔŋɔ a yɛtɔɣa ŋɔ maa zuŋɔ man zanimi ka yi paya di o kahigi ti ti adalci din be vaa puuni. Ti yɛn labimina Samara sani ka naan labi director sani ti kahi kuli. Ɛɛh Samara, ti ni ʒiya ŋɔ sambani ni ban yɛn sɔŋ a ni a ni mali nia ka yuuni turi shɛba, banim ni banima be it di nyɛla yuya ʒishɛhi, banim ka a expectiri ni bɛ ti kana nti tabi sɔŋ ʒii maa viɛnyɛla ka di chaŋ. Yɛlimaŋli m mali ʒishɛɣu pam. N tuuli ni ku yɛn boli shɛba nyɛla zaachinima ka chɛ m biɛli dirila niŋgbutihi zaachi. O mi gba zaa nyaaŋa maa bi pɔra. Hali o chɛ ka n chaŋ so sani zaawuni ŋɔ guribu zaachi n-tɛhi ban daa ku yɛn be tooni ka diɛma maa chana ka n labina ni Dagbaŋ diɛma nanima. Dama ti mini ban ku chani diɛmdi diɛma maa, bɛ gba dihi tabili ni bɛ daa yina nti tabi sɔŋ. Ka kana n-fɔŋ ni paɣisara mini nachimba bɛ wuhi ma yurilim pam. N-ti a ni ku kpa kɔna kam sochira pɔri n-yɛri yɛla n-fɔŋ maa ni, ka bɛ yɛli ma ni naan gaafara lala dabisili maa bɛn yina ti n-tabi sɔŋ ma. Ka kana ti gbaagi m magaaʒia taba, maa nyɛla n dirila tiŋ shɛli magaaʒia. Hali n daa gbunila chinchini, actors pirigili daa be nimaani. N yɛrila toliŋ nyɔɣilo magaaʒia n-nyɛ ma. N naa mini o nyaaŋa ni beni. N gba malila kpambaliba bɛ daa beni. Na magaaʒia taba. Ka kana ti actors paɣaba maa gba bi tabiri sɔŋdi ma. Bɛ gba dihi tabili ni bɛ daa tabi sɔŋ ka ʒii maa chaŋ nti tabili actors zaa naŋgban yini. Alright ka ni yuli maa east side maa yi nyɛla a ni yɛli maa di ŋmanila. Eh, nyaanshɛɣu ni ko ka a boli maa, m bi nya ti fɔŋ ni nima. Ti fɔŋ ni nima polo. Irin kanvuli polo ni nima. No, bɛ zaaha beni. Like ni yɛri maa, maa mi ti na di maa yi saɣi maa ti ku karitimi. Nyaanshɛɣunim beni ka kanvulinim beni. Oi, fɔŋdi beni pam. Mm, Nobisco beni, kpalisinim beni mi. Ka kana Banvum. N-kana ehm, Tampio Kukoo. Bɛ galisiya pam. Bɛ zaaha ni bɛ daa kana ti tabi sɔŋ ʒii maa ni katariginima, katarigi nachimba gba beni. Alright, ti yɛn labila director sani ka kana a sani ka ti koli vaai ʒii maa. Director, eh, o ni yɛli shɛm maa, program maa organization mini a gba tabi sɔŋ niŋ ŋuna eh, bee wula ka yɛltɔɣa viɛli din ka ti yɛn yɛli n-ti premier maa ka di zuɣu ti tu ni so kana din ni. A ka ti lihi Dagbanli ka ti niŋdi maa Dagbaŋ mi ka ti be maa so Dagbamb ka ti ku lahi ɛɛjira ni bɛ kana ti yuli filim maa. Kɔmbɔnsi mini silimiinsi ban beni ban gba kuri ni tooi kpɛri di puuni due to bɛ ni nya ka ti niŋdi wula ka ti kpɛri ti yuundi ti bini maa shɛm maa bɛ gba ni tooi niŋ wula n-tooi kpɛri na ni ti lihi ka di nyɛ di zuɣu. Sometimes a nyɛ Dagbana di tu ni a supportiri a kali mini a taada because movie nim maa ti ni niŋdi maa kamani movie shɛli din ku yɛn premiere ŋɔ a ku tooi kpɛna n-ti ʒini n-yuli li ka bi nya hankali shɛli di puuni eh bɛ yɛli ni hali jɛrilim puuni hankali beni so kɔŋ tumla jɛrilim ka a ʒiya n-ku yuli li nyin dee ni analyse li paa a ti yɛn nyala hankali shɛli di puuni. Ɛhɛn. So binyɛra pam beni ka di nyɛla ti teeriya mi ka shɛŋa mi beni a di pun ʒili ka bɛ niŋ sinii n-wahi li ka shɛli mi beni a pun mi li mi hoo di ka a kpɛna ti ka tam a kpɛna ti ʒini yuli filim maa ka a teegi a nya bɔ ninsala a mi ʒiya ka yɛla mɔɣi a zuɣu ka a bi mi a ni yɛn niŋ shɛm ka ti kpɛna nti yuli filim maa ka nya hankali shɛli din ni ka yɛli wow Chɛ ka n doli soli ŋɔ nyɛ nyaa m biɛhigu puuni. Ti ku niŋdi maa, ti tooi ku yuusirila kamani reality binyɛra m-mali niŋda. Biɛhi shɛŋa ninsalinim ni ku be, a nya boo? Ɛhɛɛn. So ti urge-rila fans maa zaasa, bɛ sɔŋmi ti works maa. Works shɛŋa din niŋdi maa kamani sochira pɔri, liɣiri ka bɛ ku ma. At least 30 cedi shɛli a ni yɛn yo maa, Di ku tooi represent o ni ŋmaai shɛli maa amaa a support ya with 30 cedi maa ka m ba o support ka m ba o support dini n-nyɛ eh, di yuli o laɣiri maa yina maa so that di ni tooi che ka o lan niŋ more ka o tɛhira lee niŋdi more so that ka eh, di yuli ti bi like Dagbaŋ ti bi n-lost it. There are so many things ka ti che li labi a nya ya kamani saha shɛli Ninkura pam daa beni ka o ku zani yuli saakuya ŋ-ŋɔ. O yɛli a ni di ku paai mi nti a nuu n-luna, ka a shiri ku nya li. Bɛ pumpɔŋɔ ninkuri pam beni, a yi tɔɣ o zali o ni yɛlimi ni a nyam a fɔŋ ninkurigu bahi ni o ka a fɔŋ ni. A yaa o just o ku tooi o ku tooi baŋ li. So dinnim maa zaa di tu ni ti teeri taba hali nyin ni yɛli ni a pun mi li, bɛ ti ni niŋ filim maa sɔŋ maa a bia bee a binshɛɣu ti ni tooi yina yiɣisina. n-ti pahi li yuli ka baŋ ni oh n ŋɔ n-tu ni n doli n ŋɔ n-tu ni n doli ni doli ŋɔ n-ti ti nya problem ni doli ŋɔ ŋuna di yuli din viɛli ti ma so ka ya suɣilo ti support mi ya sochira pɔri maa 30 Ghana cedis kɔŋko n-nyɛ li a daa kana a kuɣu maa ka niriba ayi ʒini di zuɣu zaɣ yini ka a kɔŋko ʒini binyɛra pam ti ni ti be nimaani movie maa a yi lihi li ka a ni ti nyam samara maa yi ti yina Ka a gba ku nya one cedi, two cedi, three cedi n-kana ti tabili o. Sɔŋsim nim maa ni nyɛ shɛli m-bala. Alright, Director, n tɛha ni ku yɛn bɔhi a last question shɛli about wula ka a yɛn promise with a ni nya advert maa shɛm about production because niriba pam kpɛrina movie ni movie premiere ka ni bɛ gba bɔri ni bɛ kana ti nya ka yaa film ŋɔ bɛ ŋmaai li with quality camera bɛ ŋmaai bɛ maŋ edit li bɛ niŋ ŋɔ wula assurance ka a yɛn ti sambani ni? Yaa ni yuli advert maa di viɛli pam. A nya bo so n ti mi nyɛ characters shɛba bin be di ni we like characters maa kamani n mini bihi piriba ŋɔ kuli ʒiya ŋɔ Samara yimaŋmaŋ mi o ni niŋdi binshɛɣu filim ni a bɔri maa gba be di puuni ka yi gba zaa lahi mi o ni nyɛ so Samakusi gba be din ni a nya ni supporting characters shɛba like Mahamadu a nya. Bɛ zaa niŋla good. Naba wura nim zaa sa eh fajima nim bala maa so bɛ zaa niŋla good. So bambɔŋɔ nim zaa sa a ku ʒini anfaani shɛli a yɛn dila bɛ zaa sani. A nya o so movie maa advert maa mini di yɛla yɛla ti ni lihi li di viɛla amaa shee ti baai doli n-ti nya din yɛn naai shɛm ka n yɛra ya vaai yi ti be din ni ka a ʒiya ka bi nya li ni nya li gbaai ti a. Lala n-nyɛ li. Din ŋuna director n je ni lan labina a di yɛn zaŋ a final words so that di yi ku kana bɛ piri sani ka ti The final words maa ku nyɛmi ti puhiri Dagbaŋ zaasa ka kamdiya jaande ni kana ti support show maa. A mi daa kana maybe ka so noli a napɔŋ nyin ku niŋmi suɣilo. Suɣilo n-nyɛ daadam. And a mi no so ka o yɛla nɛma ni noma shɛm the best word is sorry. Naawuni zuɣu sorry dini ka ti bi mi ka dunia gbuli ʒiya maa. Naawuni zuɣu sorry yi ku yɛn beni so bi yɛn zabi a nya boo. So ti ku suhiriya mi dindali maa ti daa comport mi ti maŋa ka kana ti yuli film maa viɛnyɛliŋga. Alright, Aji Samara, a final words, maa mali shɛli a zaŋ ti ba daa yɛn ka a ti tabi so. N ni ku mali shɛli n zaŋ ti ba nyɛla n suhiri adua tiri sokam ni Naawuni tim sokam nyɛvili ni alaafee m-paai dabisili maa ka yiɣi lala tachisiri maa ti n fans maa ka bɛ tooi kpɛna nti yuli. N dihi tabili ni bɛ kpɛna ti yuli ka n duna. Bɛ ni tooi di n-gari miliɔn pia pia n dihi tabili lala n fans maa. N suhirila nyɛvili ni alaafee tiri ba, ka suhiri bɛ daabiliŋ ni di chaŋ tooni. Lala dabisili maa ka ti zaŋ din beni tin ya. N tɛha n promisiri n fans maa, yi ni dee ni tab sɔŋ ka sochira pɔri nini naba zani. Man Samari yɛn yimina next nti tin ya filim shɛli din na ʒini niŋ. N lo alikauli li maa. Alright, n tɛha ti wum bɛ piriba see Aji Samara ni yɛli shɛm. Man gba yɛn suhili n gba ni mali tabi sɔŋ shɛli ni n zaŋ tabi sɔŋ filim maa yi niŋ yɛda n tɛha n daa bɔri ni n tabi sɔŋ pam filim maa ni n gba daa bɔri ni n niŋ binshɛɣu ka di ku wuhi ni n niŋ binshɛɣu ti Samara di zuɣu n gba ni yɛn deei shɛli filim maa pirimiya maa dali nyɛmi n bɔri ni di nyɛ man n daa yɛn gahindi laɣiri maa maybe ka ŋmari chenji. Ayi. Di ko ka na ku yɛn deei. Ayi. Shɛba pun deeri gba. All right, and Sochira Pori, 15th of this month, Asibiri dali ŋun inside P Corner Gardens for only 30 Ghana cedis. Kpaŋa man ka a daa kana. Advance tickets nyɛla din beni. Number shɛli din paya ŋɔ maa a ku bolli ka bɔri advance tickets shɛli polo kam. Ti nyɛla ban yɛn zaŋli n-ti a na nimaani ka n teeri a yi anfaani daa nyɛla din yɛn beni ti first 10 to 20 people ban yɛn daŋ na nimaani di zuɣu kpaŋ amaŋ ka sochira movie premiere ka a daa nyɛ one of the people ban yɛn benefit kpaŋ amaŋ ka a daa kana daa ʒimi a family zaa na nti enjoy Tollywood presentation to the next level. Abdulbasit Kultire on film music tagline Alobi nyɛ ŋun za camera gbuni mini Burhani director Burhani director Whistle nti pahi Ajiya Samara Yusuf Abu Turzun producer as always ŋun lahi be MCR ka episode ŋɔ paari a na. A yi nyɛla new to this channel ti yɛn ka a subscribe ka dihi bell. Anytime ti drop awesome contents a yɛn pahila ban yɛn nyari di puuni. Peace out. Samara n goya n mi gɔrim puuni bi yɛlima ni pɔi ka n yɛn niŋ a amiliya ni naɣila nyɛvili ni ni naɣ pali a ka n yi tinda ni mani yɛn kɔŋ n nyɛvili. A mali hankali wula ka a ku yɛn kpɛna yili ni ŋ-ŋɔ nti tɔɣisi jɛrim ni a yi. Daadam bi zɔri ka chɛri o shili shia, lala ka a ku tooi zo ka chɛ a maŋa, dama a guuya hoo, a yiɣiya hoo, a maŋ ni a daliri yi nyɛ zaɣ biɛɣu, nyin tuhimi li soli ti mali zali, dini n-gari a bɔri ni a zo n-tiligi ka chɛ li. Sitadala ka nyɛla maa, wumma ya doo yi bɔra ka a miri o ka binshɛɣu a jimsibu ni, a mihiri a ninni. A nya nyini dunia yaagu zuɣu eh? Alikauli ŋmahinima binyɛrinim tiima piligu a bela bɛ puuni nyini ŋɔ. A nya maŋli n kɔbili kpɛm pam, yi mini Samara zaa yi ni wolim ma je. Zaɣ yino kam yi ti niŋ fa wuɣili ni o yi o kpee nyaaŋa, ayi, wanzuŋ o nuu dihi bɔɣu ti ma. Samara daliri kotomsi m-bala. O saɣila paɣa ka yɛla lee kpari o doo kundi polo. Dabba ata, paɣa yino, wula ka di gabigira. Sokam ni o daalikauli Samara zuɣu. Banim ka o sɔɣira, ka banim puuri a ni wula. N-nyɛ pɔri o mini nyaaŋa doo la sunsuuni, pɔri ni sunsun doo la, ka tooni doo la gba mi lahi zaŋ pɔri tuhiri o soli. Dini ka bɛ boli sochira pɔri. Masu, ma zuzuli kaman su ni a ni laɣira maa ka a gba chaŋ ti duɣiri bindira, tɔ n ku mi ni doo n-nyɛ o, m mi ni o yɛn mali a m-bɔnda. Doo yɛn nyɛ ni di zabiri ma. Di saha din yuri la maa ni maa ʒi. M bi bɔri ŋun diɛmdi m-bɔŋɔ. Ka yaɣa mina, yaɣa ti yɛn zani. Yɛli maa! Tilimi ka a nya a nyɛla gutula, teemi alikauli shɛli din be m mini sunsuuni. A yuri ŋɔ ni kuma, di zuɣu kamina ka ti chama. A zo nyima ka a daŋ nyama ni tooi ku fiili shɛli ka a bi fiili li ka m mini a zori ka ti chɛ o, a ni tooi ku chama m ma bi dɔɣi a ba bi dɔɣi a, di zuɣu ti ni tooi ku ʒi tab yɛla ka daŋ nyɛ ti zuɣusim ni nyɛ ti bia ŋɔ a mi zuɣu a mi bɔri a mi bɔri a ni tooi chɛ ka m mini a chɛ. Man pun yɛla, so yi yɛn chirisi ma ni mina daalikauli, ka o naan bi gbib o ka kɔŋ ma. A baŋ ni a be ka man Samara m-be yili ŋɔ, Samara n-lahi za kpe. Nyini zaŋ o yi ka ti. To chaŋa m bila bɔri a yili ŋɔ. A man kula kara ka bɔ mini Dagbaŋ ni kuli dunia polo nyɛ ka bɔ. Bɛn zaŋ sinii ŋɔ wuhi Naawuni yi paai ti asibiri dali, silimiin goli November biɛɣu pinaanu, 30 Ghana cedis ka a daa yɛn yooi Piikɔna dundɔŋ karili maa ni. Samara kpaŋmaŋ kpɛrigu puuni ka zilisigu din zuɣuri tu ni ti daa yina tabisi ŋɔ ka o du kpaŋmaŋ tia. Dabisili maa nyɛla silimiin goli November biɛɣu pinaanu dali, Piikɔna Gardens for only 30 Ghana cedis. Sochira pɔri. Yura kam na ka ti ya dɛm ti diɛma la din ka ŋmali Yura kam na ka ti ya dɛm ti diɛma la din ka ŋmali Yura kam na ka ti ya dɛm ti diɛma la din ka ŋmali N so yura nyini mɔɣiri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. Yura kam na ka ti ya dɛm ti diɛma la din ka ŋmali Yura kam na ka ti ya dɛm ti diɛma la din ka ŋmali N so yura nyini mɔɣiri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. So ni suhi n gata ba ka grada kana n galije. So ni suhi n gata ba ka grada kana n galije. Tingaya shɛm ŋɔ la